Scam bhai, scam. Flipkart atum is na scam dalo, ne han nangchongthui det. Kosonsi ne han nangchongthui ma pulote nanglitum video nanglangdun pajudun kadokave me tame chinipo. Welcome to our Stimuli YouTube channel. Video nanglangdun kethe keding lapen kepi kithi do-an aphan ta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini abangke neli video selam ya si nanglitum angno vanglo, alam abangke non loma video selam le pinlo neli tame hedi, anke lapen laso video tame asapso der chesonlo keselam, laso video ta tumi tumi dik alom selam de nangpo pulo. Pini abangke 16 August lo, neli laso video ke 14 alom si nanglitum aphan nangpaklang de nangpo pulo, puvoiphit tame asapso neli okreng no dak pen ajok video selam abang der chelo, ala pu table ta theklo, lahai dovai side lo, table ta keter so ali lahai abang bat detlo, ignore na he. Alam abangke lapulo okreng no ma hedi video keselam abang ta asapso late chelo. 29 September Flipkart along ne T-shirt order dunlo. Parcel ke 5 tarik arni si nangkeleji arni lo. Ar nangkeleji arni si amethang che cancel det. Methang message nanglele, message nangle thu abangke cancel pu message si ne along nanglelo direct. Office damplolo, office abang konama pulote Flipkart pensi order puvoiphit tame e-card along si nanglelo, e-card office pulote nama pulote Rongkhelan si do, kadokave ta ilitum chinilo, e-card office ke Rongkhelan si do puke. Rongkhelan damlo 5 tarik arni, 5 tarik arni ke Durga Puja arjan kiti arni amatsi hedi, laso abangke office bon chek, ke delivery boy atum ta kadokave ta ave. Lalo office bon chek pute kadokave ta avelo mati di, amat jok aphan ta chingki dong, chingki tekang longle detlo yo. 6 tarik arni abang damthulo office abang, 6 tarik arni damlo, 6 tarik arni abang just ta parcel abang rilo, a parcel abang avedet. Kosonsi 5 tarik arni si nangkele, ako 5 tarik ke office ta ave, office ave plus nephan ke jok ta nang call ke, parcel nangthonji ba nangji ma nangne ma lahai ta nephan nang call abang ave jan abang le. Kosonsi amethang le 5 tarik si nangkeleji arni le 5 tarik kosonsi amethang menmen che cancel pulo. 5 tarik ke office ta ave, ako 6 tarik arni damlo, 6 tarik a parcel longlok nangji pulo, 6 tarik ta parcel chelongle. Ako office kedo atum kopilo nangji pu, office kedo along komat aparok abang ne, bang akhei he, bang akhei aphansi chingki tekang lo, hala abang pulo, nelitum dak pen jat ta chinilo, tame hala dak nangli parcel chelongledetlo pu office tame hala refund abang, ko-an ma tangka ma refund chelongpo. O choklo pu ya le he, thang lam avelo, parcel abang mo aphi tame order bompo ta tangka ne tangka abang chelong nangpo pu alam le. Tangka abang chelongpo pulo ke laso abang ne, non ma nang send noi pulo, non ma ke un-e. Hala dak office pen hadak pen nangcheklang ateng pensi pu, pine pu. Laso hor aba parcel abang hadak office chelerong mati, halaso office pensi nangliphan refund nangchepi pu. O chok pu ne tera ma pan abang pine ne del he, chinile he, lason abang na hadak lerok si refund nangchepi pu abang choklo pu arjudel. Kementulo refund chelong ke hala dak ne along tame nangcheklanglo message abang ke refund chelongji abang 13 October laso dak si nang, derpik ta 13 pu alam le he yo. Date nangpi abang 13, lasonsi nangpulo. Anke 13 na arni le jat tame nangchechek o, 13 arni nangchelepo, nangchongthui the ne nangchele vegi pusi office pen nangpudun ke ne, dak ke netum aphan ke nang arju jongjong chona ne office netum kedo chong, netum ke nang pine thekthelo, hadak pensi jat ta nangpathaipo pu. Te office pikamlo dak kedo lang gente. Kosonsi scam ma pulote scam longpo abang alam abang ke lapulo, halaso ahut abang ke Flipkart along hedi, neli order abang ke nanglitum aphan tame screenshot po tame nangpaklangpo, screen record detpo, neli nangpaklangpo nanglitum aphan, ke nanglitum tame chinipo, alomso pen ateng ke hala neli hadak customer care pen hani mane help center along aphan phone chingki, halaso a voice abang nanglitum aphan parjubompo, kosonsi nangthak ma, kosonsi netum ne karju ma tame nanglitum chinipo alam abang neli bang akhei alam thek-o es tame arju na he, just tame neli chingkidun pangho panghap tame nanglitum si buji vanpo pu chinilo he, ning thele he. Anke lasi labang aphi alam lo, neliphan scam det labang si nelitum, neli abang nanglitum aphan pachiniponji aphan si ning hanglo. Lasi nanglitum tame kachere kenangsot, lasi laso aphan abang kachere kethekji aphan abang ke kadokave tame jirpo jirpi aphan abang ke laso video che-share det noi pu aphan abang si neli choningri ponlo, lasi video kelang tame nanglitum nangpajutnon, skip kepin bala lang. আজিলৈকে ৰিফাণ্ড পোৱা নাই, সেইকাৰণে জানিব বিচাৰিছোঁ এইটো। অসুবিধাৰ কাৰণে খুবেই দুখিত মিলিকচন, যিহেতু আপুনি প্ৰডাক্টটো কেঞ্চেলেশ্যনৰ যোনটো আপুনি ৰিফাণ্ড পোৱা নাই বুলি জনাইছে নহয় জানো? হয়, হয়। হয়, নিশ্চিন্ত থাকিব, এই বিষয় লৈ নিশ্চয় আপোনাক সহায় কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰা যাব। যিটো আপুনি প্ৰডাক্ট অৰ্ডাৰ কৰিছিলে men's round and other T-shirt, যাৰ প্ৰাইচ আছিলে আপোনাৰ 354 ৰুপিজ, হয়নে? হয়, হয়। অ'কে। ৰিফাণ্ড যিহেতু আপোনাৰ 13 তাৰিখে ডেট দিয়া হৈছিলে, সেইটো ডেটত আপুনি পোৱা নাই, নহয় জানো? অ'কে। নিশ্চিন্ত থাকিব, ডিটেইলছখিনি চেক কৰি জনাই দি আছোঁ। তাৰ বাবে মোক অলপ সময়ৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে। আপোনাৰ কলটো 1 মিনিটৰ কাৰণে হ'ল্ডত ৰাখিব পাৰোঁ নেকি? হ'ব, হ'ব। ধন্যবাদ। ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, লাইনতেই থাকিব, ঠিক আছে? Thank you. বাবে ধন্যবাদ নিলিকচন। অ'কে, দেখা পোৱা মতে আপুনি যিহেতু জনাইছে যে এমাউণ্টটো আপোনাৰ ৰিফাণ্ড হোৱা নাই বুলি, অলৰেডি শ্ব' কৰি আছে আপোনাৰ back to source কৰি দিয়া হৈছে, এমাউণ্টটো ৰিফাণ্ড কৰা হৈছে। 5 অক্টোবৰ দিনা আপোনাৰ যোনটো এমাউণ্ট হয় সেইটো কমপ্লিটেড হৈছে আৰু 13 অক্টোবৰ দিনা এমাউণ্টটো অলৰেডি ৰিফাণ্ড হৈ গৈছে। এবাৰ আপুনি চেক কৰি ল'ব, যোনটো মাধ্যমেদি আপুনি পে'মেণ্ট কৰিছে সেই মাধ্যমেদি অলৰেডি এমাউণ্টটো ৰিফাণ্ড কৰা হৈছে। আৰু এই কনফাৰ্মেশ্যনখিনি আপোনাৰ SMSৰ জৰিয়তে পাব, আপুনি SMSটো চেক কৰি চাব, ঠিক আছে? নাই, নাই, মই চালো, কেইদিন আগত পৰা মই চেক কৰি আছো, ৰিফাণ্ড পোৱা নাই কাৰণে মই কল কৰি আছো, পালেতো মই কল নকৰিলে হয় ন। মোৰ তাত মেছেজ একো নাই আৰু মই জিপে পৰা পে' কৰিছিলো আৰু তাতো মই গৈছো, চাইছিলো মই, তাতো এনেও দেখাই দিব ন এইটো ৰিফাণ্ড পালেতো। অ'কে, নিশ্চিন্ত থাকিব তেনেহ'লে, যিহেতু আপোনাৰ অলৰেডি মই দেখা পোৱা মতে মানে back to source কৰা হৈছিলে, জিপে যোনটো মাধ্যমেদি আপুনি পে' কৰিছিলে, সেইটো মাধ্যমেদি মানে 13 তাৰিখৰ দিনা আপোনাৰ শ্ব' কৰি আছে ৰিফাণ্ড হোৱাৰ। তো আপুনি চেক কৰি চাইছিলে আজিও অলৰেডি, নহয় জানো? হয়, হয়। ঠিক আছে বাৰু, নিশ্চিন্ত থাকিব, মই ডিটেইলছ পুনৰবাৰ আপোনাক জনাই দি আছোঁ। তাৰ বাবে মোক অলপ সময়ৰ প্ৰয়োজন হৈ আছে। আপোনাৰ কলটো মই পুনৰবাৰ 1 মিনিট হ'ল্ডত ৰাখিব পাৰোঁ নেকি? হ'ব, হ'ব, হ'ব। Thank you. হ'ল্ডত থকাৰ বাবে ধন্যবাদ। লাইনত আছে আপুনি? হয়, হয়। অ'কে, জনাব পৰা মতে যিহেতু আপোনাৰ যোনটো এমাউণ্ট আপুনি এতিয়াও চেক কৰিছোঁ বুলি কৈছে মেৰিচন, যিহেতু আপুনি এমাউণ্ট ৰিফাণ্ড পোৱা নাই বুলি কৈ আছে, মই পুনৰবাৰ চেক কৰি চালোঁ, যিহেতু আপোনাৰ refund already show কৰি আছে, আপুনি UPI মাধ্যমেদি, জিপে মাধ্যমেদি পে'মেণ্ট কৰিছিলে, নহয় জানো? হয়, হয়। ইয়াৰ পৰা আপোনাৰ ৰিফাণ্ড কনফাৰ্ম হৈ গৈছে, আপুনি এবাৰ কাষ্টমাৰ আচ্ছা, আচ্ছা, ৰিফাণ্ড দিয়াটো কেতিয়া পঠাইছিলে এবাৰ? এইটো আপোনাৰ আজিৰ ডেটত, চৰি, কালিৰ ডেটত আপোনাৰ ৰিফাণ্ড হৈছে। কালি আপোনাৰ 13 অক্টোবৰ দিনা already refund completed দেখুওৱা আছে। কালি ন? হয়, হয়, 4টা বাজি 24 মিনিটত already refund confirm দেখুওৱা আছে। হয় নেকি? Amat pachudet kheng yang na, pa scam na, neli bang video selam longpo puka. Lasi kadokave video nanglangdun nangpajudun pot chorolo, kadokave anta dome thangme, kardom, bye bye.